Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya Ruáingga Honnáttu areggúa sóbok loiyóre onorar muúntu házir óiyi. Ibá 8 nombór sóbok, tossí. 8 nombór tossí, sóbok tossí. Sai. Sá ofor théla só, bá ofor ka bok sóbok tossí. Tossír sóbok eriyón ibá. Tossí hoóde uggúa hóroforé duibar foríbar sinno. Tossí hoóde uggúa hóroforé duibar foríbar sinno. Aññí asté asté forír, onorá dóri faró fán. Tossí hoóde uggúa hóroforé duibar foríbar sinno. Ela hézo forí. Tossí hoóde, tá ofor sa tos, sá ifor théla sí, tossí. Hoóde, há ofor hó, há ofor a sákin hó, dá efor de, hoóde, tossí hoóde, uggúa, á ufor ga úk, gá kinna wá afor hárbai gúa, uggúa. Hóroforé, há ofor hó, rá, há ofor théla hó, rá ofor ro, hóro, fá ofor fo, rá efor re, hóroforé, duibar, dá ufor ya dui, bá afor ra bar, duibar, foríbar, fá ofor fo, rá ifor théla rí, forí, bar, bá afor ra bar, duibar foríbar, sinno, sá ifor na sin, ná ofor no, sinno. Tóile ki óiye? Tossí hoóde uggúa hóroforé duibar foríbar sinno. Lekó ar foró. Lá efor le, ká ofor hárbai kó, lekó. Ar, a afor ra ar, foró, fá ofor fo, rá ofor théla ró, foró. Lekó ar foró. Rassa, rá afor sa ras, sá afor sa, rassa. Nassa, ná afor sa nas, sá afor sa, nassa. Kinna, ká ifor na kin, na afor na, kinna. Eçé ziín lal lal lekí diyé yá, lal leká ola zidún niki mane hórof ókkol asé, ín beggín óilde tossí ói diya. Hínor uore tossí ói diya. Mane hodda, há ofor da hod, dá afor da, hodda. Bodda, bá ofor da bod, dá afor da, bodda. Fitta, fá ifor ta fit, tá afor ta, fitta. Holla, há ofor la hol, lá afor la, holla. Budda, bá ufor da bud, dá afor da, budda. Mudda, má ufor da mud, dá afor da, mudda. Bidda, bá ifor da bid, dá afor da, bidda. Kuttha, ká ufor ta kut, thá afor tha, kuttha. Killa, ká ifor la kil, lá afor la, killa. Tóile yián abar fori sai de, rassa, nassa, kinna, hodda, bodda, fitta, holla, budda, mudda. Ene, baade bidda, kuttha, killa, mockó. Fakka, rassa, fá afor ka fak, ká afor ka, fakka. Rá afor sa ras, sá afor sa, rassa. Fakka, rassa. Zottone, rotton. Zá ofor ta zot, tá ofor to, zotto. Ná efor ne, zottone, rotton. Rá ofor ta rot, tá ofor na ton, rotton. Zottone, rotton. Baade atta, fatta. Á afor ta at, tá afor ta, atta. Fá afor ta fat, tá afor ta, fatta. Atta, fatta. Billa, kutta. Bá ifor la bil, lá afor la, billa. Ká ufor ta kut, tá afor ta, kutta. Billa, kutta. Sijja, hodda. Sá ifor ja sij, já afor ja, sijja. Hodda. Há ofor da hod, dá afor da, hodda. Sijja, hodda. Hollar gusso. Há ofor la hol, lá afor ra lar, hollar. Gá ufor sa gus, sá ofor so, gusso. Hollar gusso. Mockór eggúa abar moton fori. Fakka, rassa, zottone, rotton. Atta, fatta, billa, kutta, sijja hodda, hollár gusso. Yárbaade eçé nisottí endilla taiya fori. Ruáingga elóm, Ruáingga koumor omullo dón, Allar diya dón, kodor ar ador gorí, dáf gorí, cíki loon saá, kucíc gorí manúic sandot foóñiccói. Ruáingga elóm, hézo fori. Ra ufor ru, há afor théla nga háng, ga kinaya afor giya. Ruáingga elóm, a efor e, la ofor théla ma lóm, elóm. Ruáingga elóm, Ruáingga koumor. Ra ufor ru, há afor théla nga háng, ruháng. Ga kinaya afor giya, Ruáingga koumor. Ka ofor wa kó, ma ofor ra mor, koumor. Elóm, omullo dón. A ofor o, ma ufor kinaya la mul, omul. La ofor lo, omullo. Da ofor hárbai na dón, omullo dón. Allar diya dón, Allar. A afor la al, la afor la, Alla. La afor há ra, lar, Allar diya dón. Da ifor di, ya afor ya, diya dón. Da ofor hárbai na dón, Allar diya dón. Kodor ar, ka ofor ko, da ofor ra dor, kodor. Ar, a afor ra ar, ar. Ador gorí, a afor a, da ofor ra dor, ador gorí. Ga ofor go, ra ifor théla ri, ador gorí. Dáf gorí, da afor théla fa dáf gorí. Ga ofor go, ra ifor théla ri, gorí. Ador gorí, dáf gorí. Baade ki likké? Cíki loon saá. Cá ifor théla cí, ka ifor ki, cíki loon saá. La ofor thana na loon. La ofor thana na loon. Sá afor a sakin saá, loon saá. Kucíc gorí, ka ufor ku, cá ifor théla cá cíc, kucíc gorí. Ga ofor go, ra ifor théla ri, gorí, kucíc gorí. Manúic, ma afor ma, na ufor kinaya ca théla nuc, manúic. Sandot, sá afor na san, da ofor ta dot, sandot. Foóñiccói, fa ofor na honna a sakin ca foóñic, sá ofor ya hárbai cói, foóñiccói. Abar ekkán híyan moton fori. Ruáingga elóm, Ruáingga koumor omullo dón, Allar diya dón, kodor ar ador gorí, dáf gorí, cíki loon saá, kucíc gorí manúic sandot foóñiccói. Tóile 8 nombor sóbok, tossí, tossí hoóde uggúa hóroforé dui bar foríbar sinno. Lekó ar foró, rassa, nassa, kinna, hodda, bodda, fitta, holla, budda, mudda, bidda, kutta, killa. Mocko, fakka rassa, zottone rotton, atta fatta, billa kutta, sijja hodda, hollar gusso. Ruáingga elóm, Ruáingga koumor omullo dón, Allar diya dón, kodor ar ador gorí, dáf gorí, cíki loon saá, kucíc gorí manúic sandot foóñiccói. Aijja sóbok óde dur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.